Nih, nih, nih orang-orang ini tuh kalau belum jalan begini nih. Tuh. Mau ngabuburit kemana sih, bro? Kosambi. Hah? Kosambi. Ngabuburit ke Kosambi? Iya, Buset. RSNI. Arah Senai. Emang rame di Senai? Ah udah nih, pengen jajal aja. Emang dapatnya berapa, Bang? Kalau ke sono, Bang, ke Kosambi. Kosambi, saya tidak tahu, Bang. Ya sebelum ini dia nungguin nih narik beca juga ya kan. Sama nari begini dah. Iya. Kos kaki nggak ada kos kaki. Nggak ada, Bang. J, J, J mah, J bukan orang itu. J soang. Ondel mana, Bang? Nonton ondel-ondel.